Easti lishor s-mori ti unã idei, ma easti greu s-ti alumtsã tutã bana, dzua di dzua, ti idyea idei, easti cunuscutlu moto a marlui patriot, a marilei personalitati, a cunshtintseljei europeanã, al profesor doctor Vasile Barba. Dit armãnami inshirã multsã oaminj politiciari, ma tuts nu lucra ti armãnamea, cã lucra ti vãsilia tu cari bãna. Protlu cari u arupsi aestã adeti eara Constantin Papanace, cari tu anjlji 50 di eta 20 pitricu ma multi documenti la Organizatsia a Natsiunilor Uniti shi la FUEN, cu cari li informã ti situatsia tu cari s-aflã armãnjlji. Dupu el, aestã cali u continuã profesor doctor Vasile Barba. Ma cari eara Vasile Barba? Vasile Barba easti faptu tu hoara Livãdz dit muntsãlj Paico, pi 15 di shcurtu, anlu 1918, di pãrintsã Gheorghe Barba shi Maria Pala. Gheorghe Barba eara dascal la sculia rumãneascã di Livãdz, a s-alumta tu armata frãntsuzeascã tu protlu polim mundial pi frontul din Sãrunã shi di Azia Njicã. Cu familia a lui, tu Romãnia s-dusi s-bãneadzã di la anlu 1926. Vasile Barba dipisi facultati di andreptu Bucureshti. Prota lucra tu a lor fabricã ti prilucrari a lemnului, cari anlu 1949 eara natsionalizatã di partea a comunishtsilor. Ãn doi anj lucra ca functsioner modestu la banca, a dupu atsea lucra ca shef inspector a Bancãljei Regionalã di Sibiu shi Brashov. Ma multu di 30 di anj, Brashov lucra ca profesor universitar. Deadun cu nicuchira a lui Caterina, dupã originã ghermanã, anlu 1983, dit Romãnii s-dusi s-bãneadzã tu Ghermanii. Ma tsi tut ari adratã domnul Vasile Barba ti fara armãneascã? Brashov adrã un ansamblu folcloric cari lu aviglea folclorlu armãnescu. Anlu 1976-77 adrã unã ploci pi grailu armãnescu, tu cari personalitãts armãnj spun poezii shi pãrãvulii armãneshti. Anlu 1982, deadun cu nicuchira a lui, scoasirã unã carti tu cari suntu bãgati texturi armãneshti shi atsea poezii shi prozã di autori armãnj, cum shi folclor armãnescu. Anlu 1977, Brashov angrãpsi un shcurtu textu tu cari eara bãgat planlu actsion tsi lipseashti s-realizeadzã cu scupo a scãpari a identitatei armãneascã. Tu atsea carti eara scriati cãftãrli ti andrepturli polititsi, s-cljamã pricunushtearea a armãnjlor ca popul tu Iugoslavii, Albanii, Vãrgãrii shi Gãrtsii. Pi ningã atsea eara cãftati shi andrepturli culturali shi atsea educatsii pi limba armãneascã, tu bãsearicã dyeavasi pi a noastrã limbã di dadã, editari fimirits, cum shi andreptu ti fundari sutsãts armãneshti. Ti tuti aesti lucri eara cãftat agiutor di Europa shi di la UNESCO. Aestu textu prota eara publicat Milano tu revista Noi Fratsii, tu numirlu 2 di la anlu 1978. Idyiul an, textul eara tradus pi armãneashti shi tipusit di Zahu Pana tu Americhii. La anlu 1980, Sutsata trã Armãnami di Parijli, unã variantã di aestu textu u pitricu Madrid, iu s-tsãnea unã conferentsã importantã. A anlu 1981, domnul Vasile Barba aestu textu lu pitricu la Organizatsia a Natsiunilor Uniti. Di mari importantsã easti atsea tsi tuti aesti activitãts domnul Vasile Barba li adra tu chirolu cãndu eara bãnãtor ali Romãnii, cãndu eara multu zori om sh-spunã liber minduerli a lui shi s-adarã unã politicã independentã, dzãsi cunuscutlu shi tinjisit armãn dit Romãnii, domnul Alexandru Gica. Dupã agiundzearea tu Ghermanii, la anlu 1984, domnul Vasile Barba fundã Unia ti Limbã shi Culturã Armãneascã shi revista Zborlu a Nostru, cari dit editsii easi tu continuitet, fãrã pauzã. Tu atsel chiro, di ulcã eara tipusiti ma multi cãrtsã, anamisa di cari shi Gramatica armãneascã di Mihali Boiagi, anlu 1988. Prota editsii di aestã carti inshi Viena, anlu 1813, a nica ndauã editsii eara ndreapti di Dimitrie Bolintineanu shi Pericle Papahagi. Alti cãrtsã ndreapti di ulcã suntu Poemati di Carl Sandburg, tradusi pi armãneashti di Mihali Prefti, Mer ancrutsiljat pi hlamburã, poemati di Mihali Prefti, Pirmithi di sum aumbra a cupaclui di Chira Iorgovanu Mantsu, Toarã di zboarã, poemati di Vanghel Dzega shi Cartea a Caliljei, tradusã pi armãneashti di Mihali Prefti. Domnul Vasile Barba organizã shi cursuri ti nvitsarea limbei armãneascã. Protlu cursu eara organizat Freiburg, anlu 1986, a a doilea cursu s-tsãnu Bonn, anlu 1987. Tu Ghirmãnii s-tsãnurã shi tsintsi congresi ndreapti di ulcã, shi atsea Mannheim, anlu 1985, 88, 93, 96 shi Freiburg, 1999. Un di naima mãrli amintatitsi ali Ulca, ãn ligãturã cu limba armãneascã, eara cãndu anlu 1988, limba armãneascã eara pricunuscutã shi ofitsial ca limbã latinã. La anlu 1995, domnul Vasile Barba u fãndã Centrul European ti Studii Armãneshti, aproapi di Universitatea Albert Ludwig di Freiburg, iu dishcljisi shi unã bibliotecã armãneascã. Tuti aesti activitãts a domnului Vasile Barba, ãn ligãturã cu andrepturli culturali a armãnjlor, agiundzea Vasile Barba s-armãnã tu istoria a armãnamiljei. Mash pi ningã tuti aesti, domnul Vasile Barba, prota shi prota va s-armãnã cunuscut tu istoria armãneascã ca om politiciar, diplomat, mari patriot, alumtãtor ti cauza armãneascã. A multsã armãnj va s-dzãcã, el eara pãrinti a natsiljei armãneascã. A lui alumtari s-veadi shi tu rezolutsia Ferrarini di meslu mai anlu 1994 shi tu documentul Dãmãndarea 1333 di 24 di cirshar anlu 1997, documentu ti cari cu andreptu putem s-dzãtsem cã easti naima mari amintatic pãnã tora ti miletea armãneascã. Ma tsi scrii tu documentul Dãmãndari 1333? Dzua 24 di cirshar, armãnjlji va u sãrbãtoriseadzã cu mari hãrau. Alãgarea shi pidimolu di aproapi 10 anj a domnului Vasile Barba, prezidentul a Uniei ti Limba shi Cultura a Armãnjlor di Freiburg, deadun cu alanti sutsãts armãneshti, tu soni deadi shi rezultati. Di 24 di cirshar a anlu 97, ahurhi unã nauã istorii ti armãnjlji, ahurhi istoria modernã. Pi aestã dzuã, tu Consiliul ali Europa eara adus un documentu ti ascãpari a limbãljei shi a culturãljei armãneascã. Numa ofitsialã a documentului easti Recomandarea 1333, icã cu un veclju zbor armãnescu, Dimãndari 1333. Originalu di documentul easti publicat pi limba frãntsuzeascã shi limba anglicheascã, a dupu atsea eara tradus pi ma multi limbi. Ti ma bunã informari a armãnjlor shi a tutulor cari u mutrescu emisia di adzã, va s-spunem cã Recomandarea 1333 ari optu puncturi shi atsea. Adunarea easti preocupatã di situatsia criticã a limbãljei shi a culturãljei armãneascã, cari bãneadzã pisti 2000 di anj pi peninsula balcanicã. Ma multu di 500.000 di oaminj u zbura limba armãneascã tu ahurhita a secolului 20, a adzã armasirã mash giumitati, arãspãndits tu Albanii, Vãrgãrii, Gãrtsii, Machidunii shi Sãrbii, tuti atseali a lor patrii, cum shi tu Romãnia, Ghermania, Statili Uniti ali America shi Australia. Ma multsã di elj suntu oaminj tricuts. Limba armãneascã, ca limbã minoritarã, poati s-chearã. Aestu problem easti evidentu di cãndu ahurhi s-lãrdzeascã colaboratsia culturalã pi Balcan, patria a limbãljei armãneascã. Taxiratea a limbãljei shi culturãljei armãneascã easti idyea cu ma multilor culturi dit Europa, cari chirurã i cã suntu pi cali ta s-chearã. Ma iara, stabilitatea pi a nostru continentu, a nica ma multu pi Balcan, dipendeadzã di apruchearea a unui sistem politic cu ma multi valoari culturali. Cãftãrli a armãnjlor nu suntu polititsi, ma caftã agiutor ti ascãpari shi avigljeari a limbãljei shi a culturãljei a lor, cari va s-chearã fãr di altu, cara s-nu agiutã institutsiili europeani, a naicã-ma Consiliul ali Europa. Adunarea li adutsi aminti documentili adusi ti idyi ahtãri problemi shi atsea: Recomandarea 918, anlu 81, cari zburashti ti problemili di educatsii shi di culturã, bãgati di limbili a natsionalitãtslor shi dialectili dit Europa, Recomandarea 1283 di la anlu 96 ti istoria shi ti anvitsarea a istoriei tu Europa shi Recomandarea 1291 di la anlu 96, cari zburashti ti cultura a uvreilor. În ligãturã cu atsea, dit soni easti zbor, sum patronatã Consiliul ali Europa s-fundeadzã un laboratorii a minoritãtslor etnitsi cari suntu rãspãndits, cari va s-aibã obligatsii s-da initsiativã ti avigljeari shi ascãpari a culturilor a minoritãtslor, icã adutseari aminti, s-facã ancheti cu oaminjlji cari nica li zburãscu limbili a minoritãtslor, s-registreadzã, s-adunã shi s-afireascã monumentili a loshtor culturi shi elementili cari mãrturisescu ti limba shi folclorlu a lor, s-publicã documenti printsipali, s-andreagã unã legislativã cari va li apurã culturili a minoritãtslor di discriminari icã di chireari. Consiliul recomandã a Comitetlui a Ministrilor s-da curaji a statilor balcanitsi iu bãneadzã armãnj, s-u ansimneadzã shi s-u bagã tu puteari Cartea Europeanã a Limbilor Regionali icã a Minoritãtslor shi s-li cãliseascã s-lã da sustsãniri armãnjlor shi atsea tu aesti domenii: Educatsii pi limba di dadã, liturghii pi limba armãneascã tu bãsearitsli a lor, dzuari, revisti, emisii la radio shi televizia pi limba armãneascã, sustsãniri a sutsãtslor culturali. S-li cãliseascã alanti stati membri s-da sustsãniri a limbãljei armãneascã cu fundari catedri pi la universitetili ti aestã limbã shi distributsii tu Europa a naima interesantilor operi a culturãljei armãneascã, cu andridzeari tradutsiri, antologhii, cursuri, expozitsii icã lucrari teatrali. S-da bursi ti artishti, scriitori, studentsã armãnj di tu statili balcanitsi, ta s-poatã s-lucreadzã shi s-facã lucri di hãiri ti limba shi cultura armãneascã. S-dimãndã a Consiliului ti Colaboratsii Culturalã, deadun cu centrili academitsi armãneshti pricunuscuti, s-facã unã coordinatsii a activitãtslor academitsi a armãnjlor dit Europa tutã. S-caftã di ministrili ti educatsii a statilor membri s-u bagã istoria shi cultura armãnjlor tu cãrtsãli di istorii europeani. S-aibã colaboratsii cu organizatsii, fondatsii shi alti institutsii di sectorlu privat cari au interes ti aestu lucru, cu scupo s-realizeadzã aesti recomandãri. S-adunã gãile ti cultura armãnjlor tu continuarea tsi va u da recomandarea 1291 di la anlu 96, cãndu easti zbor ti laboratoria a minoritãtslor etnitsi cari suntu rãspãndits. Importantsa a aishtui textu easti dealihea mari. Recomandarea 1333 easti cãrunã di amalãmã ti armãnamea tutã, ti tuts atselj cari pistipsea shi nica pistipsescu cã fara armãneascã pute nu va s-chearã. Nu shtiu cum va s-eara armãnjlji adzã, fãrã profesorlu Vasile Barba, ma tuts shtim cã armãnjlji adzã suntu aclo iu suntu, cã lu avurã shi profesorlu Vasile Barba. Tu chisa tsi avea cãdzutã lungu chiro pisti limba shi cultura armãneascã, el putu s-aprindã unã njicã lunjinã cari scãntileadzã shi dupu moartea a lui, suntu zboarãli a cunuscutãljei shi tinjisitã poetesã armãneascã, doamna Chira Iorgovanu Mantsu. La tuti populi ari oaminj cari mira lji durusi cu putearea s-adarã istorii ti fara a lor. Vasili Barba easti armãnlu cari tu sãhãtsli di soni ti armãnamea ahurhi unã nauã istorii, turnarea cãtrã dealihea identitatea armãneascã. Profesorlu Barba va s-hibã cunuscut tu ma nauã istorii armãneascã shi tinjisit ca persona cari lu ahurhi protseslu di soni ti dishtiptari natsionalã shi culturalã a armãnjlor. A lui alumtari ti cauza armãneascã u confirmã shi tu un interviu excluziv ti redactsia armãneascã di la Televizia Machiduneascã, tu cari di Freiburg, Republica Ghermania, a tutulor mutritori, a tutulor armãnj, lã dimãndã. Armãnj, ca s-lji misurãm ca numir, nu suntu multsã, ma shi tsi cum suntu arãspãndits shi cu pozitsia cari u au, au unã mari puteari. Profesori la ilichia mea, niscãntsã nu au un scamnu ta s-shadã tu un birou. Mini, cari escu armãn, mini nj-am soba, cum dzãtsets voi, a mea ahoryea, shi tora nã tinjisi pi noi armãnjlji, Freiburgul, cãsãbãlu Freiburg shi universitatea, s-nã da panghiu ti unã bibliotecã armãneascã. Vã spusi profesorlu Gauger cã di aoa nãinti armãnjlji va s-aibã unã bibliotecã shi un muzeu armãnescu. Shi deadun cu tuts alantsã cari suntu acasã, la Vatra Veaclji, va s-putem aestã bibliotecã s-u avutsãm shi s-poatã s-yinã aoatsi shi a noshtri tiniri nvitsats ta s-cunoascã. Shi mini pistipsescu cã aoatsi Freiburg va s-avem protlu lectorat di limbã armãneascã. Shi dapoaia protlu, shi dupã un mes va lu avem shi Scopie, cã lipseashti Scopie, icã Bituli, la shcoala noastrã armãneascã aclotsi, lipseashti s-fãtsem unã njicã universitati, iu s-yinã di tutã lumea armãneascã aclotsi, la aestã minduim noi. Aoatsi cu biblioteca aestã, noi avem shi un chentru european trã studii armãneshti. Aestu chentru european trã studii armãneshti va s-aducã tiniri cari s-shi facã doctoratlu, specializãri, shi noi avem umuti s-cãftãm di la Europa shi di la craturli iu bãneadzã armãnami, s-lã da bursi, ta s-nveatsã shi limbi xeani, tu Frantsa, tu Italia, tu Romãnia, aiurea, ca intelectualii a noshtri s-poatã s-ngrãpseascã ma multu shi s-agiutã ca limba shi cultura noastrã s-bãneadzã shi di aoa nãinti. Niscãntsã dzãc cã aesti suntu yisi, cari nu shtii s-nyiseadzã, nu agiundzi shi s-li veadã cã s-fapti. Cãndu vinj mini aoatsi shi scos shi revista Zborlu a Nostru, Cu cari vã ti cari nã chiru limba, bre? Iu, tsi, sub tatãl, e fric, nu s-poati limba noastrã. Nu s-poati. Idyiili ndrepturi cari li au tuts alantsã, va li avem shi noi, cã ipocrizii, dzãtsi un zbor, nu shtiu desi lu shtii, nu poati s-hibã ahãt ipocrits tuts atselj cari da gioia pi di yinitorlu a nostru, dzãcã cã tuts isa him shi di-apoea cã altsã suntu ma mãri, cum suntu francezlji, dzãtsem, i cã ia tu Eladã cã suntu ma multsã, ncljidem oclji aclotsi. Mash la aeshti njitslji, dzãtsem noi, ndreptati isa ti liundari, ma nu ti cãtsãlj. Aestã nu s-poati di anclotsi. Da. S-nji bãnedz nipoatã, mi hãrsii multu cã putum s-zburãm niheamã aoatsi. S-lã dats multi ncljinãciunj a tutulor, cãndu va mi avdã mini, poati cã tora escu shi niheamã darmas. Dzãli, noaptea nu durnjii, trei noptsã, telefonlu tut aurla. Ghini ma, cãndu va nj-avdã zborlu, mini lã or, tu casili a lor, s-hibã harauã, s-hibã bunãteatsã shi s-mindueascã cã putem s-nã achicãsim un cu alantu, iu s-him, tu America, tu Australia, cã tora avem faxuri, avem telefoani di tuti shi armãnamea nu cheari shi nu va s-chearã vãrãoarã, s-lã dzãts aestã di la lali Vasili. Aesti eara dimãndãrli a domnului Vasile Barba, cari tutã bana avea unã idei, cari tutã bana s-alumta mash ti armãnamea. Ma vini dzua 20 di brumar, anlu 2007, dzua cãndu cu irusha a vintului s-lãrdzi hãbarea di jali, cã atsea dzuã s-asteasi bana a marli patriot armãnescu, domnul Vasile Barba, cari bana tutã, fãrã arãhati, cu vreari, s-alumta ti spãstrearea a limbãljei shi a culturãljei armãneascã, cum shi ti integrari a liliceljei aestã tu marea gãrdinã europeanã. Di tuti pãrtsã di lumea tutã, di armãnjlji di iutsido, agiundzea cãrtsã cu prugurii pãnã la familia a lui. Tu cãrtsãli putea s-ducheascã jalea ti chirearea a pãrintilui a armãnameiljei. Ia tsi scrie domnul Mihali Prefti di Canada: Nã alãsã lali Vasili, ma alãsarea al lali Vasili nu-i di aradã. Easti unã alãsari cu timbihi cã el va nã mutreascã di aclo, di andzeanã, ta s-nu tsiva di nã chirem imnarea ninti i ca s-nu nã aspãrem. Hãbarea di jali ti moartea a domnului Vasile Barba, cu mari dor u apruchearã shi armãnjlji dit Machidunii. S-avdzãm tsi spunea vãrã di activishtilji armãnj, cari multsã anj s-cunushtea cu domnul Vasile Barba. Prota voi s-dimãndu cãtse cu mari jali u loai hãbarea ti moartea al Vasile Barba, shi voi s-lji dimãndu la armãnamea tutã, Dumnidzã s-lu iartã shi loclu s-hibã lishor. Vasile Barba, prota nã cunuscum noi cu el, la 1976 anlu, el vini tu Romãnii la simpoziumul atsel ti poezii, ti culturã, Struga. El armasi atsia dauã dzãli la io. Ca oaspi, pãnã atumtsea mini nu shteam istoria armãnjlor. Tsi eara armãnjlji shi cum eara armãnjlji. Cã noi nitsi ghivãsim tu vãrã carti ti istoria armãnjlor, nitsi shteam tsiva. Ti Alexandru Machidontschi, ti alti lucri. Atseali dauã dzãli, tsi shidzu Vasili Barba la mini, li tricum tuti atseali lucri di istorie pi aradã, shi ahãt nj-intrã tu inimã, cã mini mi intereseashti istoria multu. Shi nã lom la umbrã cu Vasili Barba, shi di atumtsea noi nã featsim frats, doi frats cu el. Vasile Barba shi Iancu Perifan, voi s-dzãc cã suntu fratslji a mei, fratslji a mei. El nu vrea s-ducã tu hotel, cã vrea s-zburascã ti armãnami. Tu hotel cu cari s-zburascã? Atumtsea eara fricos lucrul. Armãnjlji, oaminj cari eara di nafoarã, nu vrea s-aibã multu ntamasi cu elj, di fricã. Di fricã. Ama, etsi mini nu mi aspãreai di atsea shi zburãm tsi lipsea ti armãnami cu Vasile Barba. Dzãsit cã cu domnul Vasile Barba earats ca frats, vã aprucheat, vã ducheats aproapea, voi earats shi la congreslu tsi eara organizat di domnul Vasile Barba, Freiburg. Prota, 85 anlu, 1985 anlu. Shi tricu multu ghini la congres. Atseali tsi li adrã Vasile Barba la atsel congres, s-aveam vãrã casetã di atumtsea s-li avdzã, tuts s-plãndzeam. Multu bun tricum. Cari eara dimãndarea a domnului Vasile Barbã? Dimãndarea lui eara limba s-tsãnem, cultura, adetsli, s-nu li chirem, cã tsi ma s-chearã, tuti chir. Tsi eara dimãndari, pãnã tu moartea lui, tsi li dimãnda Vasile Barba. Eu pistipsescu cã tuti aesti dimãndãri di domnul Vasile Barba shi multsã altsã activishti armãnj cari s-alumtã ti cauza armãneascã va s-agiungã pãnã la tuts atselj cari suntu armãnj, cari u vor armãnamea shi ma tinirili generatsii s-nu chearã limba armãneascã, limba di dadã. Mini va lã dimãndu a tutulor, cãtse a mea minduiri eara di protã shi nu am alãxitã ti Vasile Barba, cã Vasile Barba inshi di ti un stat atumtsea cari eara naima marea dictaturã ti ntribãrli, ti ndrepturli a omlor shi ti ndrepturli a natsionalitãtslor. Ma Vasile Barba, aestu lucru lu dipisi, shi Vasile Barba lucrã ti armãnj. Ti altu nu lucrã. Bana lui u bãgã pi ntribarea armãnamiljei, ti identitetlu armãnjlor, ti folclorlu, ti cultura, shi ti limba ma multu. Shi ti educatsia armãnjlor. Aestu lucru putea s-lu dipiseascã un mash ca Vasile Barba, un autoritet ahtari mari, ashitsi cã tsi putem s-dzãtsem cã Vasile Barba eara di suflit armãn shi ashitsi nã alãsã shi fudzi cu suflit, mari suflit armãnescu. Doamnã Guda, desi putets s-nã spunets vãrã momentu interesantu tsi-l tricut deadun cu domnul Vasile Barba, icã vãrã anecdotã? La congreslu di Tirana, la 92 anlu, cãtse prota oarã aclo s-adunã multã lumi, multã lumi. Shi vinirã unã grupã njicã di fititsi din Curceauã shi cãntarã un cãntic. Dupã atsel cãntic dzãsirã: „Hai s-avdzãm tsiva shi s-ghivãseascã.” Ghivãsirã featili unã poezii. Shi tu soni lji dzãsirã a poeziei: „Doamne, tsi avem ahãntu nibunã adratã, di noi armãnjlji ahãnti avem traptã.” S-sculã, cum eara sala tutã mplinã, s-sculã shi s-alinã pi binã, lã deadi domnul Vasile Barba, lã deadi cãti 100 di mãrchi shi li bãshe tu fatsã tuts. S-mutã sala tutã pi cicior. Eara un momentu cari multi lãcãrnji s-vidzurã tu atsel momentu. S-featsi emotsiili, s-dishtiptarã emotsiili la tuts atselj cari vinirã la aestã adunari Tirana. S-zburashti ti marli dor ti armãnamea tsi lu purta domnul Vasile Barba shi ti vrearea ti dishtiptarea sentimentului natsional. Doamnã Guda, di tuti aesti tsi li spusit ti domnul Vasile Barba, putem s-dzãtsem cã eara anamisa di armãnjlji cunuscut ca mari patriot, personã cu mari dor cãtrã armãnamea, mari ideolog, mari alumtãtor ti cauza armãneascã. Va dzãtsem cã tsi yiptu ãl siminã tu Balcania tutã shi nji pari cã tsi di aestu yiptu va s-featsirã armãnjlji multsã securi dupã el. Aestu lucru nji pari cã tsi dupã Barba nu va lucreadzã canã. S-ashtiptãm cã tsi va s-lucreadzã limba shi nu ari s-chearã limba, ma lucrul cari aoatsi dipiseashti unã erã cari u lucrã Vasile Barba shi dupã el, cãt s-avem noi nvitsats shi cãt s-avem tiniri, lucrul cari lu lucra Vasile Barba nu poati s-u facã canã, cã eara unã curbani mari ti armãnami, cã aestu lucru nu easti lishor cari lu lucra Vasile Barba. Noi nu lipseashti s-adrãm multi lucri, tsi dzãsi Barba, dicãt s-zburãm limba acasã shi nvitsãm shi nipotslji armãneashti. Aesti dauã lucri, ma s-li dipisim, Vasile Barba shi tu groapã va s-hibã hãrsit ti armãnami. Dupu un an di moartea a domnului Vasile Barba, la mirmintsãlj di Bucureshti, pi ningã taifa a lui, s-adunarã shi multsã activishti armãnj, iu nica unã oarã eara adusã aminti ti lucrul shi contributsia a domnului Vasile Barba ti armãnamea a lui vrutã. S-fatsi omlu sh-moari. Ma ideea lui nu va s-moarã, cã anamisa di el, sh-tu Balcanlu, dit Machidunii, cã shi el e fudzit aclo dit Machidunii shi vinirã aoatsi tu Romãnii, ma ideea lui armasi cã noi armãnjlji lipseashti s-armãnem armãnj, s-bãnãm ca armãnj shi mi hãrseashti cã anamisa di multi ligãturi tsi furã dit Machidunii shi cu Romãnii, Puni ligãturli shi cu Lali Vasili. Shi adzã cãndu vinj aoatsi, shi aseara cãndu trapshu, dzãsh, va s-agiungu, ta s-mi nclin la Lali Vasili, ca cum lji dzãtsem tuts noi. Shi tuts va s-him hãrsits cu ahtari unã personã cari u aveam. Shi anamisa di noi iara va s-armãnã. Iu arcã simnitsa pit Balcan criscu. Tuts noi him unã simnitsã di el iu arcã, shi adzã va nã alumtãm, ashi cum armasi, cu suflitlu a lui. Cu mari dor cãtrã armãnamea, domnul Vasile Barbã u duchea tritsearea a chirolui nu ca unã dramã personalã, ma ca unã dramã istoricã. Cu vizii cãtrã yinitorlu a tiniramiljei, s-nghisea ti prilucrari a himnãljei armãneascã, pãrinteascã dimãndari, iu tu loc s-cãntãm ti blãstenj, s-cãntãm ti vluyuseari. Propunerea a lui ti prilucrari a himnãljei armãneascã easti scriatã tu revista Zborlu a Nostru, tu protlu numer di la anlu 2008, tu cari scrii: Pãrinteascã dimãndari nã sprigiurã cu foc mari, frats di mumã shi di un tatã, noi armãnj di eta toatã. Di sumploshli di mirmintsã strigã a noshtsã bunj pãrintsã. Tut harauã s-aibã n casã atsel tsi limba nu sh-alasã. El tu vatra-lj pãrinteascã fumealja sh-hãrseascã. Di fumelj cãrunj s-bashã, natsã n leagãn tuts n fashi. Cari doari ti a lui mumã shi ti pãrinteascã-i numã, s-lu aibã doara Domnului shi dultseamea a somnului. Cari sh-alãsã limba a lui, ambar s-lji hibã calea a lui. Sh-ma s-lu acatsã jali sh-chisã, poarta noastã-i tut dishcljisã. Di aestu cãntic s-veadi cã domnul Vasile Barba shtea s-ljartã, s-nu acatsã cãsuri atselor cari avea altã mindueari, shi s-lã toarnã cu dultsi zbor atselor cari va lj-alutusea. Shtea cã valoarea a omlui nu easti mash s-shtibã s-zburascã, ma lipseashti s-shtibã shi s-ascultã. A domnul Vasile Barba, pi ningã urnimiili tsi li didea, shtea s-aravdã, s-u avdã shi alantã parti, cu tutã tinjii shi respectu cãtrã cafi unã personã. Cu atsea shi cu tuti alanti tsi li adrã tu bana a lui, sh-lu aflã loclu tu istoria armãneascã, iu numa a lui ti totna va s-armãnã scriatã cu literi di amalãmã. Cu moartea a domnului Vasile Barba, armãnamea chiru multu, ma zboarãli a lui, s-nu agãrshim cã him armãnj, s-zburãm armãneashti, totna va nã ducã ninti. Dupu ahãts anj alumtari ti cauza armãneascã, putem s-dzãtsem cã misia a domnului Vasile Barba, s-anjadzã limba armãneascã, s-dishteaptã armãnamea. Atsea misii easti realizatã cu succes. Ma atsea nu s-cljamã cã lipseashti s-dãnãsim aoatsi, cã lipseashti s-continuãm s-imnãm pi calea pi cari ninti multsã anj avea nchisitã domnul Vasile Barba. Domnul Vasile Barba li dishcljisi ushili, u dishcljisi calea cãtrã Europa, cãtrã lumea tutã. Tora va nã hibã ma lishor s-lu adãvdzem lucrul a domnului Barba, tuts deadun s-nã alumtãm ti cauza armãneascã.